Haide ang norokno kaisa story ni bisingtwi kaisa swrwngmung sai khna rwano. Abo wngkha omo hai. Mayung bai swi ekdin salsa kok salaikha bo. Swi mayungno swngkha hwno, "Acha mayung, nwng 10 kilometer lama himnani bagwi bwswk minute somoi nang?" hwnwi swngkha hwno. Hwnkhe mayung saka, "10 kilometer lama himna bagwi ba ang bwswk nangnai, gonta kaisa swk nangano ta," hwnwi saka bo. Hwnkhe swino taisa mayung, mayung taisa swino swngphikha bo. Hwnkhe, "Nwng le 10 kilometer lama himna bagwi bwswk time nang ba?" Aphuru khe swi sakha hwno, "O ma, ani saltam rok nangnai," hwnwi sapo. Hwnkhe mayung uanajak kha ta, "Ang aswk bwsak hilikma se, ang gonta kaisa bai sogwi. Nwng ba yakung yakbo heleng, nwng tangwi saltam rok nangna ba?" Aphuru khe swi sakha hwno, "Are, lamao aswk khe swi kwbangma, o ani jatirok swirokno ano thangnani riya, lama kasowi ano waro. Haini bagwi ang o kate kate bolong kona begna twi thangnani bagwi ani somoi kwbang nango," hai hwnwi bo sakha. Hwnkhe story to aswkno, chwng omoni twi chini moral lesson tamo man hwnkha hwnkhe, chini borokno chwngno kuchugo kasa riya, chini borokno chwngno bwskang thangnani agok riya. Chwng jephuru nini ganani borok, nini takhuk phano wngkha, nini ogo phano wngkha, nini sinijak borok jephuru kuchuk kasanani chengnai, a chwng bai chwngno a kuchuk kasaknaino bahai khe tolao khiklainai chwng wng phainai. Chwng tabukni dino nugwi tongle chini dophao. Tabuk buini jati chwngno selengna nangliya. Chini jati, chini borokno chwngno kuchuk kasa thani-o kaso. Chini borokno bwskang agoknani thangwi tong thani-o chini borokno lamao kebengwi bachao. Hadi aboni bagwi chwng sisa laino. Chwng chini borok bai chwng support khlaiwi dumui si chwng saka kasarwi rohorthai. Kaisa kasana thangwi tongnani borokno bini life no bahai khe tolao down khiklai soklai tubunai, a phaino uansuk laiyaui. Chwng bai chwng bahai khe kuchugwi tisai rohornai chwng abono se chwng uansuk laiya. Hambai, ani mung Champion, norokni bayap, norokni kiching.